Etia masala bijin ana toh etu daba te dhali dibole ase. Beam toh kati loi kena etia angle uthai ja ase. Dikhi ase na nai? Ami point kuri dia ase na. Yate duita post toh lagai dise aru angle toh yate ase. Eman sapha na kurise koile pani toh block hoi jabo aru mas toh sob moribo na. Ami finger point kuri kena ekbar dekhai jabo de apni khan ke. Etu kheti daba ekta ase aru etu bi ase aru etu aru oh tate ekjon manu hamok dhuri ase na. Etu bi daba ekta ase aru fishery toh oh mas dhali kena thaka toh yate ase. Etia mas ana toh yate dhali dibole ase etu daba te na. Olop dangor ase, chutu tu nohoi. Aru ami la left phane dikhi ase na nai? Ekta mati olop jama kuri kena thaka etu tu angle para he olop deep khundi dise de. Ki karne koile mas pala time te mas khan ketiaba toh jai kena shelter bi lagi jai na. Mas nadala agte net para olop enika bon kuri dibole lagibo. Nohoile dala time te sob spread hoi jabo na tai khan alag alag jaga te. Aru piche te etu boundary bana piche te net tu aru khuli dibo aru open space free para berabo dibo. Net tu angle para lagai kena ahi jaise aru etia mas laga packet tu khuli ase. Etia pani te olop rakhi thaki bole uthai ja ase maiki aru uncle para. Thik ase, age jai kena video tu dekhai dibo de. To etia enika pani te olop bijai kena rakhibo. Thik ase, etia etu kam chari thaki kena, etia mas tu jai kena fishery te lagai dibo de. Etia enika khuli kena pathai dibole ase, uncle para khuli ase de packet tu. Ashe tam dono itso moto. Nyelo. Etia toh packet toh khuli dise aru pani toh ena philai dibo aru jai kena dip khundi kena rakha jaga te dali dibo de. Wait, one after the other. Bhal olop de. Dikhi ase na yate? Sob nijor nijor jaga jai jai ase yate. Olop bi dangor ase ekta toh. Yeah. Oh, bishi dangor ase na? We're so lucky that we got this. Hewa salu. Tapi dali dise etia. Tum hewa salu. Uncle tu cha khai loi kena jai kena he shed banai ase. Oh, dikhi ase na nai? Ami point kuri dia ase na. Yate duita post tu lagai dise aro uncle tu yate ase. Ami osor te bi jai kena video tu dekhai dibo de. Uncle tu ahi kena beam loi jaise lamba wala. To yate ami khan video sai thakibo de. Beam tu measure kuri loise. To kati bole lagi ase, bishi lamba ase. Etu karne uncle bi ahi ja ase uthai kena. Tai kati dibo etia yate ahi kena. Kati dise, bhangai dise. Beam tu kati loi kena etia uncle uthai ja ase. Video tu olop dur hobo na ki apni khan karne na. Ami tu osor para dikhi ase, hoile bi camera tu olop dur dikhi ase, etu karne moi zoom kuri dibo de ekbar. Ahi to ekbar. To mas pali bole ase, eneka pani to sai na thakise koile pura eneka jama hoi jai aro pani to thik na thakise koile mas khan to sob bia hobo. Kote mas dali kena ase koile ami finger point kuri kena ekbar dekhai jabo de apni khan ke. Etu kheti daba ekta ase aro etu bi ase aro etu aro oh tate ekjon manu hamok dhuri ase na, etu bi daba ekta ase aro fishery tu oh ami mas dali kena thaka tu yate ase. The life of Ezekiel are short, yet they live happily. Mas laga dana banai di ase etia. Ena kuri kena di kena jai jabo aro kali ahi kena sabo. Fishery laga tu sob banai dise, fencing khan bi aro ki ki kuribole laga tu sob kuri dise. Kali ahi kena ekbar sabo. Tai khan banai di kena rakhia opor te khushi pai kena berai thakibo na, na mori kena pabo najane etu. Etu first time experience ase mas palia tu.